Vaig passar al prau del Carmín, azafrán, romero y jazmín. Recuerda ayer mío nombre llegar, una vegada pasó per aquí. Y juntas seguís, amapola, negro y jazmín. La escolleta de cantares nueva del dúo xenera paisaxes musicales que saberen al folk de los sos oríxenes y pone en primer término el xuego vocal entre Paula Argüeso y Antonio Irún. Lo que presentamos hoy en Pieces es un EP de 3 cortes que se llama Cancionero. Lo que las 3 canciones tienen en común es un estilo folk, pero su diferencia es que una de ellas es en inglés y fue una de nuestras primeras canciones, Freya, una de las primeras que compusimos. Luego está Soneto 13, que es una adaptación de un soneto de Garcilaso de la Vega, por lo tanto está en castellano. Y luego tenemos un tercer corte que es Carmín, que es una traducción de la canción Scarborough Fair de Simon y Garfunkel al asturiano. Entonces hay un poco como el folclore de las 3 culturas que nos influyen, que es la castellana, la asturiana y la inglesa, por ser los 2 filólogos ingleses. Lo decidimos sacar como cierre de etapa, porque justo ahora el grupo estamos en un parón, pero teníamos muchas ganas, sobre todo de sacar Freya, que era una canción que llevábamos tocando en muchos directos y que todavía no estaba en plataformas. Entonces decidimos que como broche final antes del parón era buena idea darle a la gente esto a escuchar. San Martín, azafrán, romero y jazmín, agua salao y arena carmín. El sonido del disco tiene una inspiración claramente folk y por ello los instrumentos que usamos son acústicos y muy orgánicos. Pues sobre todo la guitarra acústica, también en alguna canción usamos mandolina. Los sintetizadores que metimos en la canción de Carmín recuerdan a las gaitas, por ejemplo, así que aunque es un sintetizador, intentamos imitar esos sonidos del folclore y sonidos acústicos. Y aparte de los instrumentos, tienen un protagonismo muy claro las voces. Las voces están en las pistas puestas muy delante para que recuerde a esas canciones tradicionales que se basan principalmente en la voz. Volverá a rondar va a cegar por fofín de cuero, amapola, negro y jazmín. Creo que para este tercer EP, Cancionero, queríamos contar otro tipo de historias y que las letras reflejasen eso. Entonces, por ejemplo, en canciones como Carmín, la versión al asturiano que hicimos de Scarborough Fair, hablamos de situaciones un poco incluso surrealistas, típicas del folclore clásico, y no reflejan tanto lo que estábamos viviendo a nivel personal porque queríamos probar con algo nuevo. Algo similar pasó, por ejemplo, con Soneto 13, Apolo y Dafne, que recoge en su primera parte el soneto de Garcilaso de la Vega, y queríamos, por un lado, sí, ser fieles a ese folk, pero tampoco tomarnos el proyecto demasiado en serio. Por lo tanto, al final tenemos una coda en la que jugamos un poco con una revisión de lo que es el mito de Apolo y Dafne, sin aferrarnos
tanto a la historia original y permitiéndonos fluir un poco al final de la canción.